Shalom Mamanginang, horas pajupang musihita di programon, ima program pertanyaan tu tanggal 14 Juni 2026 di minggu padua hundung Trinitas. Turupun jamitat tadi bodarion di enasian kitab Habakuk bidu 2 mamuka sina sada tolah suat 5 di bagasan topik ni minggu di Victoria ala ni ha porsion dibenarkan oleh karena iman. Turupun jamita dot file word boy mata jaha di kolom deskripsi sonon ma penjelasan ikut bah. Amanginang di parangulota si pari mungkin jojo do hita merasa songon na somara lus sanyakta. Saya songon na di pasuputuhan do hita. Apalagi molotongon di bagas paru kilap bolok kita. Saya masih tutu do hita martangiang. Aledang marna marujung ke persoalan. On mana masa tu panurirang ni Habakuk. Nama kubasi bangso Juda di abad pitu sebelum Masehi. Ujui masa doka hagiduhon hagaluton pangarupaon dot hadoboon di tonga-tonga ni bangso Juda. Aira kinata raja nasida pihati hai ima raja Yoyakim tarbarita do ibana songon sahala raja namar parange na sotama korup jala semena-mena arong dosa dapat dohan mandok sonon molo neng boton muna manang natikos menang daong kondisi sistem keadilan di sada negara lao mahamut penjara bereng ma manang ise pangisina Niccolo Machiavelli mandok sonon, jika keadilan benar-benar ada dan berjalan, maka penjara akan diisi oleh para politisi dan orang kaya, bukan oleh orang-orang miskin. Tapi dengan haturangan itu pun tadi sonon perjolo sada tua tolu paimahun dibata di partano batuan. Di berang Habakuk do hadoboon nama sa di bangso Juda hati hai, dia luhun nibana do sudah tu dibata. Jala di paimai bana do alus di dibata. Mahatam songon dia do bahinoku pahua matuau inna. Marbisu do Habakuk naboy do dipisang ibana raja Yoyakim alinga nak tikos be na niulani rajai jala berhak do sahalak nabi mamisang raja alai bisu do Habakuk di paimai ibana do petunjuk syed debata di do dia sada jala tidang ngau tu partano batuan jala manatap nata pau mernida manang si dohonon natuau on masada ilustrasi sikap napa imahon baga-baga ni debata. Songon sahala soldadu na bersiaga di pos jaga sambil manatap sian menara. Nah dia dua Roma alus ni debata di dokma. Suraton ma pengukaponi jala uhirhon tu akabatu panuratan. Maksudna na perjolo asa sude boy majaha. Dang ni natunin nabe. Na jelasna on mahatan di debata. Tarsurat do jala sude boy majahasa. Ay molohata do na boy do pilit persahat na asing na nido sianon asing na satusan terjadi miskomunikasi na napadua hon ala leleng do hasa saut ni bagai-bagai ido ubahen na diuhirhon tu akabatu panuratan manatau tu generasi dan yang rodo hama masa ni hata ni tuhani. Jadi peringatan itu tetap dapat dilihat oleh semua orang baik generasi sekarang maupun generasi yang akan datang. Alana sudah hatani jol manata bege holan pendapat doi belum tentu fakta na songoni natar surati majahamu unang jol mapa bagi bege na padua hon jol manateal do jol manatigor di ayat 4.5 di padar si Habakuk ma dua rumang ni jol ma ima jol manateal do jol manatigor di dok ma jol manateal dang tigor rohana di bagasan on ma jol mana semangasahon gugona dohot pikiran na dang porsia ibana tu Jehovah jala dang ditangihon ibana debata dido dang tigor rohana ndada namar tudu-tudu itu parangeni jolma perjahat manang si ula dosa ale namar tudu-tudu mai tu urumang ni halak naso olo manangihon akapuda dang olo mengaku salah merasa sumangap si jolman asing jela dianggap ibana keberhasilan ni guluna ala ni usaha sendiri. Sementara jolma partigor ima jolma na mangolu ala ni parsihohorna marha porsiaon di bagasan pangatusia luteran on masada ojahan namat serikot taringo tu haluaon di Victoria di batape jolmai ndada ala ni parulaonna ala si ala ni ha porsiaon nado manang somalido sola fide. Iman bukan sekedar percaya bahwa Tuhan itu ada, tapi iman berarti bersandar sepenuhnya kepada kasih karunia Allah. Nah mangolu pihala partigori ala na dirajubinasi dado adong do debata na paluahon do namar mudu-mudu nasida. Nasi pasaton ni jamita adong dua manginang na perjolo mai-maima alus ni debata di bagasan haporseon. Dang tarjalo rohani si Habakuk mamereng ahana masa di bangsona. Alai tumpe songoni sabar di bana paimahon alus ni debata. Jala memang rodo alus ni debatai. Amanginang ikon songon si Habakuk manian haporsiata tu debata. Tunggudan pe akasi tahun nata ado pi di partekenon ingot ma iman akan Tuhan mengajarkan kita untuk percaya bahwa Tuhan sedang bekerja. Jangan ukur kesetiaan Tuhan hanya dari apa yang saat ini terlihat, sebab Tuhan sering bekerja dari balik layar kehidupan kita. Pasal 27 ayat 10 itu 10 idak sonon.
At unang huwa persyai pa iday daw kusugot haina rin gani Jehovah di tanah hangulanon. Parhanalom ma Jehovah, pagomos jala patogurham jala parhanalom ma Jehovah. Sesungguhnya aku percaya akan melihat kebaikan Tuhan di negeri orang-orang yang hidup. Nanti kala Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya, nanti kala Tuhan. Ninna. Napaduahon, balas dendam adalah hak Tuhan, bukan manusia. Panurirang Habakuk mengulu di tonga-tonga ni punguan yang perjahat. Banyak orang yang telah rusak moralnya akibat kekuasaan. Bahkan haru Raja Nasida pedang dihabiari bata. Terjadi penindasan dohot ketidakadilan tuak kajor managale. Si pata di pergulanon, olo doga bedang saya beriba mangida parangenya kajolma na saya mengguturi, na saya parwarwahon, pahatah-hatahon atau memfitnah dengan nasi. Terlumobi mulu arung aka panggomi na semena-mena tu huasona. Aka pemimpin marang ketua atau uluan di sadaluat marang punguan. Nah di son ma record situ tu hita merbisuk menghadapi ke situasi si songonon. Dang lau panurang Habakuk menjumpangi Raja Yoyakim lau mamisang ibana. Songon na somal diulah nak panurirang ni dibata. Alai lau do ibana tu dibata. Dia luhun ibana masude na di rohanai jela di ida ibana ma ahado bayron ni dibata lau pasingoton rajai. Amang inang songon hala krisak kita diajar do hita asa menghindari konflik. Itak na terpatu pahamu tiup pamu madame maradopun halak saluna Roma 12 ayat 10 lalu. Tuhan selalu punya cara dalam menegur umatnya. Biarkanlah Tuhan yang bekerja, waktu akan menjawab semuanya. Asal masabar hita paimahon. Jehovah do namar porang humok pamu, asal mahohom hamu ninna di 2 Musa 14 ayat 14. Di bahinnya manginang, tasagi ma partekian di nguluta, pasahaton sudena di rohata tu dibata, asa ibana mangaluluhok kita. Amin. Iman jona boy huwagi hok kami. Mudah-mudahan maun boy bangrup ya kadongan di dalam paradehon jamita tu pertangyangan di mingguan. Muliate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.